Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Semoga semua dalam keadaan sehat dan bahagia. Baik, hari ini kita masuk ke sesi ketiga untuk mata kuliah pengantar ilmu ekonomi, di mana pada pertemuan kali ini kita akan membahas tentang teori perilaku konsumen. Nah, pada pertemuan kali ini akan membahas tentang lebih singkat, lebih detail tentang teori nilai guna, teori perilaku konsumen, dan pendekatan kurva kepuasan. Untuk itu, semua diharapkan aktif membaca modul yang sudah disediakan, sehingga materi yang disampaikan menjadi lebih maksimal. Dan semua juga harus aktif dalam forum diskusi, ya, dijawab dan kemudian ditanggapi. Kemudian ada kuis, dan yang khusus di pertemuan ini adalah ada tugas 1, di mana ini memiliki nilai yang sangat krusial dalam tuntutan ini. Jadi diharapkan semuanya mengerjakan dengan baik, tepat waktu, dan menggunakan referensi yang sesuai dalam memberikan jawaban atau tanggapannya. Baik, selamat belajar. Semoga semua sukses, salam semangat, dan tetap semangat.